Assalamu alaikum. Aijja añára saiyum añárar uggwá Rohingyar communityr bútottún uggwá artist, zibáye náki nizor gún nize hosto gorí, duk goríyore, mani uggwá artist bonibolla buli kucíc gorát asé. Ar báiye hoto cúndor cúndor sóbi ókkol tuillé, ín beggún añára mili zúdiyore ekku fúañti saiyum. Ar acá gorír onoráttun báiyore saiyore kúci lagibó, onorá báiyore bol diban. Tóile aiyó, báiye keén keén gorí iínoré tulér, ar báiyottú ki ki duk ókkol zagói, ar hon mossúse e báiye e hassán gorér, te yián añára beggúne báiyor hañsé zaiyóre fúniyum, ar añára zaniyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón bái? Alhamdulillah, bála así, one keén asón? Alhamdulillah, bála así. Te tuáñr lói aijja bái kissú hotá hoibolla sailam, cúkuriya, onor time diyé enolla. Te tuáñr lói hotá hoitó de, tuñí to beci cúndor gorí art gorí zano de dekí rai, há? Ji. Te tuñí hokkán onor art dahái añáre, one mani manúcor sóbi zerimma erimma gorí aki faijjón de, erimma de mani one añáre dahái. Ín dekí de beci kúci laiggé. Tóu nai, ibá art gorá hontú cíkkon, erimma gorí tulé de ín? Añí cíkki de ín, mani añí zeéñtte niki Bormar modé class 2 modé ki goittám, fonná foittám. Ji. Ére añár mastore añáre ki goijjé, mani fustar ókkol diyé endilla, dhoilla dhoilla, ín ki añáre zennán cúndor lage yián ki goittó hoiyé, akitó hoiyé, yián tulóti añí ki goijjí. Lagator modé añí art goríyore ki goijjí, yián cúru goijjílam. Mane tóile class 2, dui class or modé foittá de, e time lóti yián mane lóti art gorá cúru goijjón. Ji. Onoré ki ére art gorá ki ére onoré hoddúr foijjonto cíkail Bormát tákite? Añáre ére honó kiyé no cíkail, kintu añí fustar ottu sai sai. Onoré ki no? Ar, ji, añí mani zendilla niki kitabor modé asé, endilla lekkíyo, endilla art o goijjí, kitab o banaiyí endilla. Tuáñr tóile art or babote tóile honó ki kissú no cíka, nizor gún nize sai sai, ji, nizor gún nize zeddúr faro, eddúr gorí gorí mani eddúr foijjonto taccó diri. Ji. Ehón tui añí zodi añí hoidde óile, mane añáre añko. Ehón hoile mottor mane añí zerimma serimma akit faribá na cehara? Faijjum, ji. Onor fustar modé ekkán dahá zadde, ibá honnúa? E goilló ére sára wall or modé ki, zeén niki futbol kélar ki asé? Number 1 ot asé. Messi. Messi hoi eggúare. Onor te Messi raikton de. Ji. Direct same to same. Ére añí mani ibá Messi no óile añí nize biccác no zaiyum, onor zodi ehón ar zonore dahá óile, e manúic ibá biccác zaibo de añáttu no lage. Bái, eggúa hoibo de añí foto fán la, yián art goijjé de no fán la. Tobe tuñí to bout dhoilla dhoilla jinis ókkol aikkó de dekíra, há? Ji. Tuáñttu ibá goille keén lage de? Añáttu eggúa goille añáttu ki, mani añí honokkán ki así, ocántit así. Toi añí yián akile añáttu ki lage? Cánti lage. Toi tuáñr yián akibár moksód san ki? Mani kibá fere ei jinis san akó tuñí? Añí yián aki de, añárar ére mani góror dhake maincé hoitó, añárar yíattún añárar mastor ókkole hoitó, tarfore añárar community t manúic asé de índiyó hoitó. Toi zeén niki añárar sair class ot bóle, toi Jimu bái asé. Toi eggúa bóle ki goittó? Endilla mani fonnát goille, zeéñtte goille, fonnát no goitte ki goittó? Ji. Art goittó. Endilla berát o goittó, debalot o goittó, endilla bibinno dóronor ki mani rastat o goittó. Endilla art gorí gorí tákite eggúa. Toi eggúa endilla art gorí gorí ore ki óiye, dhoóñr eggúa artist óiye. Toi yíandolla añáttu ki eggúa dhikká artist óito mone hoór. Bái, tuñí eto dhoilla art goijjó de dekí nai, bout dhoilla dhoilla, há? Ji. Kissú saidde maincór sóbi aikkó, tarfore gas gusala loire erimma aikkó de dekí, ful aikkó de dekí, bout dhoilla dhoilla. Toi tuáñttu ei jinis san goríbar moksód ki? Añáttu iín akite añáttu bála lage. Añáttu mani akite há, mani dilor modé cánti lage yián. Iín añí akite dóro añár community, añár mani faijja, duniyai. Mani illa duniyaré yó ki goittó sair añí. Yián dóri daháitó sair, añár dilot hoilla asé de yián. Arzu tamanna bekkúnottú táke. Toi yián añí nizor gá nize ki goijjí de yián. Yián añáttu foida ói aiccé de. Mani, tuñí dile dile, tuáñrtu dilor bútore ziyán guzore, yíanoré tuñí añkiyóre, mani, maincóre deháibolla só. Ji. Yían óilde tuáñr iín añkibor moksud. Moksud. Tó tuáñrtu ei ciccán goitté, tó tuñí hondilla hondilla bout maincóttu tó bout somossa ókkol táke, bout problem ókkol. Ji. Tó tuáñrtu iín goitté honó problem asé né? Añáttu iín goitté problem asé. Dóro, aññí iín añkite cómo, mani, thaim mutafek ki no fai, rong ókkol no fai. Tarfore óilde ki no fai, hagos no fai. Tarfore óilde aññí ki goittó sai, aññí cúndor, mani, bibinno cúndor cúndor zagat zaiyóre, añáttu ki goittó mone hoó. Iín sai saiyóre iín dóri dhikká añkitó mone hoó, kintu yían aññí ki gorí no fari. Ílla gorí zaiyóre, honó ki nái, añáttu mobail nái. Toi ílla zodi mobail táito, aññí zaiyóre ki gorí faittám? Eçé yían sóbi tuli aní góror modé, aññí yían art gorí faittám. Tó tuñí ehón eddúror bútore zetón aikkó ya, ér bútore ki ki hondilla hondilla ziníc ókkol tuáñttún tuñí báfiyóre aikkó de asé? Aññí aikkí de Indiyar modé uggúa ki asé? Actress asé. Añár fosóndor actress. Eggúa óilde Rashmika Mandanna. Íbar sóbi one aikká? Ji. Sai hondilla? Añáre ekkán dehón sai na. Eggúa aikki de ze. Ji. Eggúa de. Kamerar muúntu ekkán gorí dehón. Maincé beggúne deké fán gorí. Íbar nam ki nam? Rashmika Mandanna. Rashmika Mandanna. Mandanna. Ar ki ki aikkó none yían baade? Aró éilla bout dhoilla ki ókkol añára mani Bormat táite ki goittám? Ji. Iskulóttu neiliyóre añára mani fuañijja fuañijja fúañti ki goittám? Zaiyóre gasóttu am faittám. Toi zodi añára ki lon no fair, bañc loi faittám, yáto dola mari faittám, éilla gorí gorí éilla hodinó tulli. Sai dehón sa, eçé asé? Asé. Táile añáre ekkán dehón. Sóo onora hoto cúndor gorí bái aikké. Gasóttu ibá ono am fara ódde né? Ji. Ar hodún am loiyé, ar hodún dahái der. Ítara dahái der, eggúa faikké, eggúa ki kesa, eggúa fara hoiyóre ki gorí de, dahái der. Cúkuriya, onottu bout dhoilla dhoilla ziníc ókkol akiyóre añáráre dahár beggún, one ki cúdu aññí ezzonoré dahár de náki añárar beggún koumoré dahár de? Aññí añárar koumoréyo dahár, añár faijja zariyó dahár, aññí duniyareyó dahár yián. Te aññí eggúa mani Ruáingga fua ói baade, aññí mani iín aki zanir. One tuñí honikkattú no cíkor no? Nizorgín nize sai saiyóre, nizorgín nize erimma goródde. Te one zodi erimma zodi cíkibolla zodi honó ekkán cúzuk foódde óile, art goríbar one foribár né, cíkiba né? Ji, forim. Incállah. Thík asé bái, onolla hotá beci gom laiggé, kúci laiggé onor iín saiyóre. Assalamu alaikum.